charta khotol khai dini aphuru kok tisalaijak. Kokborok twiwi Bidhan Sabha o wansarok chwng Kokborok bai boktita rikhaino nathong hai ki koise mane khwnai no tongo kintu nathong rok simi se bui bukhuk simi phano khaikhe himle nathong rok khorang khaiya phano bukhuk tal khaima bai nathong rok kintu ha ni roi se kan bo to khwnaya. Chwng jokhon Tiprasa rok chini borom gwnang, borom gwnangjwk MLA rok kok sao, borok ki koise, aboni pore koyekjon montri MLA Kokborok kwrwng rok thangwi kana kani khaina nang. Thik abono chwngbo sujuk kaina nok nuk khna hai se. O Amjad Khan ni agi kaisa dialogue tongo, "Luhe garam hai, maar do hathora hai." A jagan bwsai chwng saka, jehetu norok bo Kokborok bujiya, chini bo nok Bangla sakai Bangla bujiya tongo, interpreter, wanjwi kok bai sai tongo Kokborok onubad khainai, Kokborok bai saka wanjwi kok onubad khainai, oro thepase ma ko sikal le borok. Tao Kokborok interpreter chakri sinai. Mo Tipra Motha jodi oro phaiya khe 13 jon MLA twiwi nokha philjak twi ha wngthang phano omo phaiglak kamo. Ang abo thik moto takbo reply riya koi. Tobe 10,323 jon somporke bo chwng obossoi tisanai. Bekar jubok juboti ta kebo sao 40,000, kebo sao 30,000, bwswk backlog tong kebo siyai. Alada alada doptor wise proshno khai ang pura tikhlai tongo. Jug khai sorkar ni thani bwswk kukubui chini backlog tong poriskar babe phainai. Tarpore double engine ni sorkar tangwi rimaya chwng proshno khainai. Gonotontro ni mul hatiyar wngkha proshno swngnani, proshno ma swngnai. Baidhyo ma khainai borok. Tangwi tini norok nukhna Bidhan Sabha o Professor Manik Sarkar sao 4,500 koti taka ADC te amra khoroch korechi. Chwng Tipra Motha kwrwi khe khe bwchak lakhamu. Songe songe bwchai no sama khna khna. Ang challenge janago manoniyo mukhyamantri ni mokok committee khai di himne thang nai ano. 4,500 koti taka ek bochoro osombhob. Ulo ma saka ADC no rang riya chwng khainani chini bisingtwi khaikha. Borok khaikha ba. 4,500 koti taka ek bochor sa rang khoros khai khai. Development siniya tamna rang chai pi kha abo boro proman. Eker por ek proman. Chwng collect khai tongo. Jonogon hain sujja rwnai. Kebo sao Tipra Motha khomota sa asuk maliya. Onek kormochari rok chwngno nukkhai khar bungya chini ek MLA samani. Rajniti o, rajniti ni halok poriborton wngo. Daily wngya phano bosoro waisa phano wngo hai se. Bo dino je Tipra Motha sobche kuchugo achukjak, bui jotono tola klai thang kun guarantee kwrwi hai. Bini bagwi amswk Tipra Motha perliya hwnwi kebo ta uansuk di hai tabuk kintu khub bul wngnai. 32 ta BJP ni MLA tongmani, ek MLA to tangwi bo resign rwkha Tripura ni borok tini porjonto siya hai. Bo tangwi ba kendriyo montri wngwi oro MLA bwsa phaikha, tangwi resign rwi thangkha. Protima Bhowmik aju Tripurar manusher kache duita shobdo uchcharon khaiya goi. Ontoto ami jani na, ami dekhi nai. Abar G20 ni eto boro program thangkha, rashtra montri, kendriyo montri ni kuno dekha nai, aro kwrwi hai. 31 ta. Onek borok accident wngo, thwio, dialysis wngo, komi phainai, komite komite emon jaga sogwinai, 29, 28 wng thanani kuno temon kuno jora nangya phano wngmano. A jora thangwi Tipra Motha chara Tripura rajyo chaloknani kuno dolni tabukbo khomota kwrwi ang sabai. So, unitedly, thansa mani a thansao bwchai ma tongnai. Phainai Dhanpur Bidhan Sabha nirbachono jodi Tipra Motha hwnkha, Ang nwng bai se tongo, ang nwng bai no bono joi wngnai. Ar jodi sorkar chwngno kasre bo hwnkhe, সরকারের বিপক্ষেই যাব। সরকারের বিপক্ষে যদি আমরা যাই ধনপুর থেকে, তাহলে certificate twi phaina bong bagwi অত্যন্ত মুশকিল abo kothin hai se. A jaga tini chwng bwchai tongo. Bini bagwi Tipra Motha simi se sorkarno kok khnari mano tei kuno dol apatoto kwrwi hai. Norok nukho na, আমি সিপিএম কে খারাপ বলছি না, কিন্তু সিপিএম তো কথাই বলতে পারছে না। সিপিএম no kok sana riliya house hai. আমার মতো একজন লিডার, আমি লিডারও না, একজন সাধারণ রাজনৈতিক কর্মী, ang se bwchai ma sachu, ওনাদের কথা বলতে দিন। তারপর kok saiya, নির্বাচনোত্তর সন্ত্রাসের সম্পর্কে বলতে গেলে 25 বছরও কংগ্রেস tanjakha borok bai, sujakha, nok sokjakha, saimaya hai. Bwsakhe no, bo hwnwi jago. Mane bo kun kok san, kuno odhikar se kwrwi khai. Ar সিপিএম, আমি আগেও বলেছি, mo kok nangya wngwi mano. CPM ni onek prakton montri rok tabukbo kirijagwi horo swtwi ma rumo thang swtwi raikhe nogono hani twk painari twi yagwi nwi tongo. Aro swtwi o borok phung hai khe tang khibri o hai. Jonogon bahai khe rokha wngnai ba borok bahai khe. Jonogon rokha wngna hwnkhe Bidhan Sabha ni bisingo kok ma sanai, phatar bo ma sanai, Delhi ma sanai, joto jaga ma sanai. Ar ekmatro Tripura rajyo dol tongo, Tipra Motha no a kok sai mano, tei kebo manya. Borole, bo sorkar bo phaiya. Sorkar ba phairoron laite. Aiya de ba. Tei kisisa dikhi sotom khe no sorkar bo phainai laite. Joto manwini no jora tongo. Masing kwchang laima thwk thwk o bahai kai, tini khe ang thaipung se chana abo tikhlai ri manglak le. Tabuk a jora ya ku. Tipra Motha thansani phan phunukha, 13ta seat jidi, ar jodi teibo Tiprasa rok tikisa thansa wngkhai, 220 strike khaikha mung chwng taklai hai the. General seat o porjonto Kalyanpur, Mohanpur hai jaga thangwi second position chwng tubukha, abo pogwi da thangnai. Second no first o khabung lai guru nukle chwng. Mo second mo te first wngya man tei lama hoyo tei koyekta dur khe waisa bono first wngya hai. Ekmatro a dur sese dur rina tongkho. Mo thansa, moha thansa o jokhon thangsogwi nai Tripura rajyo, Tipra Motha ebong Tiprasa no chwng chalo.